Bon, un reunion sumamente constructivo. Nos a reuni awe tardi cu San Nicolas Business Association hunto cu nos lider señor Oduber, colega Dumfries y mi persona Rudy Richardson. Mane boso sa, ta hopi aña mi a bin ta lucha pa cambia e panorama di San Nicolas y e stakeholder cu ta cu ta yuda guia e maneho di gobierno ta sigur sigur San Nicolas Business Association y nos a papia riba tocante hopi rapport cu a wordo traha tempo señor Oduber ta forma parti di gobierno anterior y lamentablemente mi tin cu bisa cu tur e esfuerzo cu mi a bin ta haci aña den aña afo di 2017 bin ariba, ainda nos tin mesun issuesnan. Ainda nos tin e issuesnan di recidivista, ainda nos tin e issuesnan di e depresion economico, ainda nos tin e issuesnan, e problemanan social cu ta rond di e parti di e barnan. Dus e issuesnan aki a keda despues di basicamente 10 aña di gobernacion. P'esey tambe mi ta kere cu tur esaki a conduci cu mi no ta forma parti mas di e organisacion politico di pasado, ma mi a bisa caba. E capitulo ey a cera siman pasa diabierna y un capitulo nobo a habri e weekend cu a pasa, unda cu awor mi ta forma parti di Partido Patriotico di Aruba y mi ta kere e vision cu nos tin, e plan cu nos tin, Plan Nos Aruba 2025, 2050, e vision long term, sigur sigur San Nicolas ta central den e desaroyo macroeconomico di Aruba den su totalidad. Y p'esey tambe mi ta bisa cierto areanan mester, mane nos lider a bisa, mester pasa. Nos mester buta refineria pa pasado. Nos mester a desaroya e San Nicolas Ports Authority. Nos mester desaroya un ambiente unda nos ta haya acceso na lama. Nos mester trae infrastructura pa e Hotel Secrets cu ta na caminda mas tarda maart 2025. Awe, nos no ta wak un infrastructura pa carga e hotel aki, un inversion di 270 miyon dollar. E ta casi equivalente na GDP growth di 11% cu un posibel refineria por a trece na e parti aki di Aruba. Di sigur sigur, kita refineria, bin cu e infrastructura pa sostene e proyecto hotelero cu as we speak ta den construccion. Dus mi ta kere e reunion tabata hopi fructifero. Logicamente tin hopi pa haci y p'esey tambe nos lo campaña duro. Mi persona, mi colega Dumfries, logicamente nos lider y otro coleganan cu ta forma parti di nos team dinamico di Partido Patriotico di Aruba. Nos ta bay lucha duro pa hinca PPA back den gobernacion y un bes nos den gobernacion, mane mi a bisa, e plannan cu nos tin, e Plan Aruba 2025, 2050, e ta un vision largo y nos a break it down, e prome 4 aña, mane mi a bisa caba, no mas refineria, infrastructura adecua pa sostene e hotel macro cu ta andando, cu ta den construccion actualmente, 270 miyon dollar y punto 3, desaroya San Nicolas Port Authority, unda bo ta haya un otro desaroyo macro, spin-off effect, tambe ta increibel pa nos hendenan. Nos ta bay focus pa calidad. Nos kier aumenta e calidad di bida di nos conciudadanonan. Nos no kier promesanan bashi, nos no kier smoke screens, no. Tin plannan concreto caba, tin rapportnan concreto, y awor ta ora pa ehecuta nan cu e sosten di nos pueblo. Mi kier gradici tur hende pa nan sigur sigur pa nan tempo, vooral señor De Freitas y señor Brooks, un reunion sumamente positivo y nos ta sigui cu un comunicacion habri pa tambe nos sigui pone presion riba nos mes interno pa nos haya outcome cu nos kier, cu ta un win-win pa full pueblo di Aruba. Danki.